Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku, sahabatku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberi kita rezeki, Allah yang memberikan kita umur, dan Allah jualan yang akan membangkitkan kita nanti di hari kiamat. Mudah-mudahan semoga Allah akan bangkitkan kita bersama hamba-hamba Allah yang Allah ridha. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam tidak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Sahabatku, saudaraku yang dimuliakan Allah, tajuk atau kaji yang akan kita bahas malam ini dan mungkin akan bersambung beberapa Jumat ke depan, yaitu bab doa. Sebab doa ini penting. Kadang orang merasa tak perlu berdoa sama Allah, padahal dikatakan apa? Ad-doa mukhul ibadah. Doa itu otaknya ibadah ya. Doa itu otaknya ibadah. Mari kita tengok beberapa etika dalam berdoa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Ghafir ayat 60. Perhatikan betul-betul surat Al-Ghafir ayat 60. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Sadaqallahu azim. Dan Rabbmu berfirman. Saya mau jelaskan dulu biar paham. Kadang ada istilah Rabb, ada istilah ilahi, ada yang digabung kadang-kadang ilahi ya Rabb, makan ada juga. Itu kena paham kita dulu. Ya Rabb artinya apa? Wahai Tuhan kami. Ilahi, Tuhan kami juga. Nah, kalau digabung ilahi ya Rabb, wah ini kacau nih. Wahai Tuhan kami, Tuhan kami. Karena dia tak faham, dia ingat dua kali panggil Tuhan. Bukan itu, kita kena faham. Kenapa ada bacaan ya Rabb? Kenapa ada memanggil ya ilahi? Kenapa ada disatukan ilahi ya Rabb? Ada juga gitu kan? Pernah dengar?
Pernah dengar tak orang panggil Ilahi, wahai Tuhanku, Ya Rabb, wahai Tuhanku juga. Nah, kita dudukkan dulu masalahnya. Kalau dia menyebut Ya Rabb, Rabb diambil dari kata Rabbal Alamin, Ya Rabb, wahai Tuhanku, dia sedang memanggil Allah sebagai pencipta, sebagai pencipta, Khalik. Kalau dia minta sesuatu supaya Allah berikan kepada dia, umpama dia minta murah rezeki, contoh dia minta supaya selamat dunia akhirat, contoh dia minta anak yang soleh solehah, dia minta ciptakan itu, berikan sama dia, maka dia memanggil Ya Rabb, wahai Tuhan si pencipta. Okey, faham? Umpama dia, Ya Allah murahkanlah rezekiku, Ya Rabb, Allah boleh ciptakan itu. Ya Allah berikan aku isteri yang solehah, Ya Rabb. Jadi kalau Ya Rabb, Ya Rabbi, Tuhanku, Ya Rabbana, Tuhan kami, artinya dia sedang memanggil Allah sebagai pencipta. Okey, satu selesai. Kalau Ilahi, Allah juga, tetapi sebagai Allah sesembahan yang aku sembah. Ketika dia nak berdoa, terimalah amal ibadah kami, dia panggil Ilahi. Ampunkan dosa kami, Ilahi. Sama gini, biar tak blank. Saya di sini, kalau ada isteri saya, dia panggil apa? Pak Ustaz. Itu isteri saya panggil di masjid Pak Ustaz. Saya orangnya, bila di rumah dia tak panggil Ustaz, dia panggil Abang. Saya juga orangnya itu. Artinya dia meletakkan panggilan itu pada tempatnya. Faham yang saya maksud? Jadi bila saya mengajar, isteri saya ada dengar, Ustaz boleh tanya tak? Dia panggil saya Ustaz. Dia tak panggil Abang, nak tanya boleh tak? Jemaah cakap menyambah aku. Panggil Abang konon. Dia tak panggil Abang, dia panggil Ustaz, boleh tanya tak? Padahal saya suaminya. Tapi bila di rumah, dia tak panggil saya Ustaz. Belum pernah dia panggil Ustaz, tak ada. Nak makan Ustaz, tak ada. Dah makan bang, tu di rumah. Sama orang. Gitulah lebih kurang. Jadi ketika saya meminta kepada Allah sesuatu, Ya Rabb, Ya Rabb, berikan saya rezeki. Ya Rabb, berikan, jadikan anak saya yang soleh. Ya Rabb. Ketika saya bercakap soal ibadah, Ilahi, wahai Allah yang aku sembah, terimalah amal ibadahku, Ilahi. Dia tak panggil Ya Rabb. Dia tak panggil Ya Rabb, Ilahi. Nah, ketika digabung, mesti faham artinya. Ketika dia mengatakan Ilahi Ya Rabb, maksudnya apa itu? Jangan digabung lagi. Kadang-kadang orang tak faham apa ni Ilahi Ya Rabb, wahai Tuhan kami, Tuhan kami. Bukan. Kalau dia baca Ilahi Ya Rabb, artinya apa? Wahai Tuhan yang aku sembah, Engkaulah si pencipta. Itu makna sebenarnya. Okay? Jadi ketika dia mengatakan Ilahi Ya Rabb, wahai Allah yang aku sembah, Engkaulah Allah si pencipta. Itu makna sebenarnya. Bukan dia panggil dua Tuhan. Jangan salah faham. Okey, lanjut. Kita slow aja hari ini. Dikatakan dalam surah Al-Ghafir, wa qala, Allah berfirman, ya, wa qala rabbukum, Allah berfirman, artinya Rabbi di sini Allah boleh menciptakan. Allah boleh buat apa dia nak. Apa kata Allah?
Ud'uni astajib lakum. Tengok, perhatikan betul-betul. Rabb, Allah Maha Pencipta, menawarkan pada kita dalam bahasa mudah, engkau mintalah apa engkau nak. Itu kan bahasa mudah. Tinggal lagi kita mau minta atau tidak. Itu aja masalah sekarang. Ini tawaran Allah. Kalau orang paham, ini tawaran. Allah mengatakan Rabb, artinya Tuhan pencipta. Aku boleh buat apa saja lah. Kenapa? Itu tinggal kita nak apa sekarang. Nak rezeki banyak, nak badan sehat, minta. Sekarang begini, saya kasih contoh agak supaya mudah. Ya, satu, yang menyuruh kita meminta, memohon siapa? Yang menyuruh kita berdoa siapa? Allah. Okey? Allah yang menyuruh kita berdoa. Dia yang Rabb, Pencipta. Yang mengabulkan doa siapa? Allah. Nah, masalahnya apa sekarang? Apa masalahnya? Allah yang Maha mengabulkan doa. Dia yang suruh. Itu kan Allah yang Maha mengabulkan. Sekarang dia yang suruh. Contoh, ini contoh mudah. Saya punya company. Saya bos besar di company itu. Tuan sahabatku bekerja di company saya. Saya cakap, awak nak apa? Kan? Awak nak apa? Kan tinggal. Artinya ketika saya mengatakan awak nak apa, berarti saya boleh kasih. Awak cakap lah, saya nak gaji lebih. Boleh? Boleh. Tawaran. Ini kan tawaran dari saya. Awak nak apa? Saya yang punya company. Saya panggil satu staff saya. Awak nak apa? Cakap, saya nak MC lah tuan. Boleh? Saya boleh kasih. Tak ada orang boleh larang. Saya nak minta gaji naik. Tak ada yang boleh larang. Saya boleh kasih kalau nak. Karena saya yang tawarkan. Saya yang suruh. Kau nak apa? Tahu-tahu dia cakap apa? Tak apalah tuan, saya tak ada nak apa-apa. Kan itu contoh. Tak apalah, aku tak nak apa-apa. Tuan ini bingung. Sombong betul dia ni. Sombong betul lah kau ni. Sama kan? Saya ulang balik. Saya ingin kita faham. Allahus Samad. Allahus Samad. Allah itu tumpuan segala harapan. Apapun harapan kita, Allah tumpuan, tempat kita bergantung. Allah Al-Khaliq yang Maha Pencipta. Sekarang Allah yang tawarkan, mintalah kepadaku, aku akan kabulkan. Baik, sekarang perhatikan supaya fair. Kadang ada yang bercakap, aku dah penat berdoa, tapi Allah belum kabul. Ada. Aku dah penat berdoa, tapi Allah tak kabul. Macam-macam. Okey, saya akan jawab satu-satu biar faham. Saya ulang balik. Ini Quran. Awal-awal Quran sudah cakap, sudah tegaskan. Zalikal kitab la raiba fihi. Ini kitab Al-Quran, tak ada ragu. Tak boleh ragu. Betul? Tidak boleh ragu. Kalau orang Islam ragu dengan kebenaran Al-Quran, maka imannya masih lemah. Imannya masih lemah. Lalu Al-Quran yang cakap, Ud'uni astajib lakum, mintalah padaku, aku akan kabulkan. Kenapa kita ragu? Kenapa masih ragu? Itu masalahnya. Kenapa masih ragu?
Saya ingin katakan apa? Tolong dipahami. Tidak ada doa kita yang Allah tidak jawab. Tidak ada. Semua doa kita Allah pasti jawab. Tetapi jawabannya apa? Itu yang persoalannya. Yes or not. Tapi ada jawaban. Saya kasih contoh mudah. Ini contoh mudah biar paham. Tapi ini bukan, jangan pula anggap serius ya. Ini buat contoh biar orang paham. Katalah Haji Mustafa kawan kita ni, katalah dia balik rumah. Dia cakap dengan bini dia, dia cakap dengan isteri dia. Dek, apa bang? Abang ingat abang nak kahwin lagi ya? Abang ingat abang nak kahwin lagi. Isterinya diam. Abang nak kahwin tau. Jangan diamlah. Jawablah. Okey. Abang nak kahwin lagi. Jawab. Apa jawapan isteri kita? Tidak. Tidak itu jawapan tak? Tidak itu jawapan atau tidak? Jawapan. Tidak dikabulkan, tidak diizinkan, itu jawapan. Paham? Jadi kalau Allah tidak mengabulkan, itulah jawapannya. Ada sebab. Mulai paham? Jadi jangan cakap doa tak dijawab. Semua doa dijawab. Cuman jawabannya sama kan kalau kita sekolah, jawaban ya atau tidak, ya atau tidak, kan ada tu. Tidak itu jawaban. Contoh mudah lagi, biar contoh mudah. Anak kita umur 8 tahun. 8 tahun, kita ada duit. Bukan sikit duitnya, berjuta-juta dolar. Bukan juta-juta rupiah, dolar. Anak kita cakap, Pak, belikan saya motosikal, Pak. Anak 8 tahun minta beli motosikal. Apa jawaban kita? Dua. Satu mengatakan tak boleh. Itu jawaban. Tak boleh itu jawaban. Yang kedua, mungkin jawabannya apa? Nanti kalau kau dah besar. Itu jawabannya. Ya kan? Jadi ditundanya permohonan anak itu jawaban. Sama. Ini hari Allah belum kabul. Bukan belum kabul, ditundanya kabul itu. Karena Allah paling tahu. Kalaulah anak umur 8 tahun kita kabulkan permintaannya beli motor, silap-silap jadi mak rempit, lalu aksiden, siapa yang susah? Kita yang tahu akibat. Anak dia tak faham. Sama, Allah Maha mengetahui, Al-Alim. Dia tahu akibatnya. Kalau aku kasih sekarang, aku kabulkan sekarang, resikonya berat ini. Baik, tunda dulu lah. Orang putih cakap apa? Take time. Okey. Baik. Jadi jelas. Jangan ada keraguan. Ini firman Allah. Al-Ghafir ayat 60. Wa qala rabbukum. Ya. Allah berfirman. Allah sebagai pencipta. Ud'uni, minta kepadaku, berdoa kepadaku. Astajib lakum, aku yang kabulkan. Okey. Sekarang ada hadis qudsi. Ini etika. Ini adab. Dalam hadis qudsi, hadis ini sahih. Hadis qudsi itu apa? Firman Allah yang langsung turun kepada Rasulullah tanpa Jibril, perantara Jibril. Kalau firman Allah lewat Jibril pada Rasulullah, itu Al-Quran. Itu Al-Quran itu. Tapi kalau firman Allah langsung pada Rasulullah lewat ilham, itu namanya hadis qudsi. Jadi hadis qudsi juga firman Allah, cuma langsung, bukan lewat Jibril. Nah, salah satu hadis qudsi mengatakan, hadis ini sahih, muttafaqun alaih, artinya diriwayati oleh Bukhari Muslim.
Apa dalam hadis qudsi dikatakan, wa an Abi Hurairah radhiyallahu an, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala yaqulullahu ta'ala, Rasulullah berkata, Allah telah berfirman kepadaku. Apa kata Allah? Ana inda zon abdi. Ya, aku, kata Allah, tergantung sangkaan hambaku. Aku tergantung sangkaan hambaku. Maka ketika berdoa, mestilah bersangka baik dengan Allah. Jangankan Allah, kita pun marah kalau orang sangka buruk kan. Apalah kau ni, buruk sangka dengan aku, kan gitu. Kadang kita berdoa dah cakap apa, entahlah kabul atau tidak. Memang tak kabul lah, memang tak kabul lah, selesai. Kalau dah cakap begitu, ya kan, entah buaya, entah kata, entah ya, entah tidak, memang tak kabul. Kerana awal-awal dah cakap macam itu. Allah dah cakap, aku tergantung sangkaanmu, makanya kita bersangka baik. Allah kabul, dikabul. Baik, itu adab. Jadi adab pertama berdoa, sangka baik. Sangka baik, itu satu. Yang kedua, saya minum dulu biar selesai sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam Quran, ini kita harus fair. Allah punya hak, kita punya hak. Paham dulu. Allah punya hak, kita punya hak. Hak kita kewajipan Allah, hak Allah kewajipan kita. Jangan tidak adil, harus adil. Kita minta hak kita sama Allah, maka hak Allah mesti tunaikan. Jangan asyik hak kita je minta. Sama kan, isteri punya kewajipan, isteri punya hak pada suami, suami pun ada hak pada isteri. Artinya apa? Hak suami kewajipan isteri, hak isteri kewajipan suami. Kalau isteri telah menunaikan haknya, maka suami wajib menunaikan haknya pula. Sama, kalau kita ingin Allah menunaikan haknya, maka kita harus juga, wajib juga menunaikan haknya. Itu baru fair. Jangan nanti, aku dah pernah berdoa tapi tak kabul. Ini masalahnya. Engkau minta hak engkau, hak Allah engkau tak tunai. Ini masalah. Okey, perhatikan firman Allah dalam surah Al-Baqarah 186. Ini kita ngaji, bukan sarahan. Makanya saya pelan-pelan cakap biar faham, ya, ngaji. Gatal berambut. Tua ni. Ini uban putih ni maksudnya apa? Supaya kita sadar tak lama lagi nak pakai kain putih. Perhatikan Al-Baqarah 186. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini termasuk adab berdoa. Ini etika berdoa. Kita minta dengan mertua pun ada adab. Minta dengan bapa, mak pun ada adab. Takkan minta dengan Allah tak ada adab. Mesti beradab. Nah, inilah ayatnya. Adab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Okey, ini adab berdoa. Apa kata Allah? Wa iza sa'alaka ibadi anni, ya Muhammad,
kalaulah hambaku bertanya kepada engkau, kalau ada hamba aku, kata Allah, bertanya kepada engkau tentang aku, fa inni qarib, katakan aku dekat. Aku dekat. Maka ini adab. Ketika berdoa, satu tadi apa? Baik sangka dengan Allah, itu pertama. Yang kedua, mesti merasa dekat dengan Allah, merasakan kedekatan dengan Allah. Itu saya jauh-jauh. Kita buat contoh. Saya minta sesuatu dengan Tuan Haji, tapi saya pandang tempat lain. Macam mana? Saya minta sesuatu, saya cakap, Ji, orangnya di depan, tapi saya pusing. Ji, tolong boleh tak Ji? Tolong Haji, saya belum makan lah. Haji cakap apa? Apa lah? Kau nak minta pandang muka aku boleh tak? Ya kan? Kau nak minta muka pandang mana? Kita pun marah kalau isteri minta duit belanja, muka dia kelain. Kita pun cakap, halo sayang, kau nak minta duit belanja pandang muka abang boleh tak? Oh, mentang-mentang data handsome kau tak pandang lagi. Kita pun ingin isteri minta sesuatu pandang muka kita. Sama, kita minta sesuatu pada isteri, isteri cakap, bang, kalau nak cakap pandanglah muka saya. Kan ada tu kan? Manusia menghukum zahir, wajah zahir. Allah menghukum wajah batin. Ingat, ketika berdoa, jangan palingkan batinmu dari Allah. Itu masalah. Kalau dipalingkan, Allah marah nanti. Jadi kalau dia tidak kabulkan, karena kita tak beradab. Kalau Allah tak kabulkan, kita tak beradab. Macam kita juga lah. Kau pandang mana, kau minta mana. Jalanlah. Kau tak nak kasih ya. Kenapa tak nak kasih? Kita ada duit. Tak ada adab lah. Ya kan? Tak ada adab. Artinya apa? Ketika berdoa, jangan sampai hati ini ghafil, lalai. Maka saya ingatkan diri saya dulu. Ketika berdoa, ingat firman Allah, fa inni qarib, katakan aku dekat. Maka 3 sifat Allah ini mesti ada, tersemat di hati ini. 3 sifat Allah mesti ketika berdoa, tidak boleh tidak. Apa sifat pertama? Al-Basir. Apa Al-Basir itu? Siapa tahu? Maha melihat. Jadi ketika kita berdoa, Allah pasti lihat. Maka muncul sifat malu. Kan ada orang berdoa, tangan letak tangan bawah. Tengok, ini ada adab ada. Dia doa, ya Rabbana atina fid dunya. Angkat tangan pun malas. Ini Allah tengok, engkau pun tak semangat nak minta macam mana. Itu kan adab. Ini benda remeh, tapi sebenarnya ini kalau orang mengaji dia tahu. Kalau tengok, kalau kenduri tahlil kan, perhatikan, ada orang doa, imam baca doa, Allahumma ighfir lana dzunubana. Amin. Amin. Ini macam mana? Habiskan boreh, kata orang Negeri Sembilan. Konek datang kasih makan, kau berdoa macam ni. Lama imam tu baca doa, dia mekik. Amin. Dia boleh menjerit. Imam tu baca doa lebih. Amin. Allah tengok. Malu dengan Allah. Duduk yang sopan, nah itu kan. Doa kaki angkat sebelah. Macam mana? Itu maka ilmu dengan adab, mana yang lebih utama? Adab. Ingat,
ilmu dengan adab, mana lebih utama? Adab. Kau ilmu setinggi manapun, bahasamu setinggi apapun, kalau adab depan Allah tak ada, tak pandang. Tak pandang. Satu. Jadi Allah melihat pasti. Maka muncul rasa takut kita. Serius minta. Ya Rabb, kita merasa diperhatikan. Ampunkan segala dosa dan kesalahanku. Kita minta satu Al-Basir. Yang kedua, ini penting juga. Allah bersifat As-Sami'. As-Sami'. Apa As-Sami'? As-Sami'. Maha mendengar. Maha mendengar. Maka beradab dalam bercakap. Satu, beradab dalam sikap. Al-Basir. Beradab dalam sikap. Kalau ini beradab dalam bahasa. Jamaah. Tadi saya ulang balik. Tapi kita tak usah salahkan orang, kita ngaji dia. Ingat, jangan salahkan orang, kita mengaji. Setinggi apapun ilmu orang itu, kalau adabnya tak ada, Allah tak pandang. Tengok, ada kadang-kadang kawan berdoa, Allah Maha mendengar, maka pakailah bahasa beradab. Ada kadang minta maaf lah, dia berdoa, Allahumma inna bin iman nabi rasul nabi iman wa lakinna jannah rabbana ati. Apalah kau nak kata berdoa macam membebel pula. Perhatikan, bangsa yang ngenjut pun ada. Allahumma ta'ala wa khair wa barakat wa ni'mah wa rezeki. Malaikat kiri kanan. Kacau. Mana berdoa macam itu? Kita harus memperhalus sekarang ini adab. Allah itu mendengar. Kan banyak kita tengok para berdoa gitu. Allahumma fir lana dzunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbana atina mid dunya wa fil akhirati wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Minta. Cuba kalau isteri kita balik rumah, dia minta duit dengan kita, Pak minta dia belanja bang, benda mahal semua bang. Kita pun, apa yang cakap? Tak duit dah belanja, benda semua tak cukup ni benda. Pun kita marah. Bahasa. Allahumma ighfir lana dzunubana. Ini kan dialog dengan Allah kita ini. Kan kita berdialog dengan Allah, meminta dengan Allah, beradab. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. As-Sami', Allah Maha mendengar. Terakhir, Allah bersifat Al-Alim, Maha mengetahui. Maha mengetahui. Jangan sampai hati ini lalai. Minta sama Allah, hatinya entah ke mana. Okey. Jamaah yang berbahagia, jam berapa ni? Masih ada waktu. Perhatikan dalam Quran Suratul Fatihah. Dalam Quran ni tadi jelas. Saya ulang balik Quran tadi. Fa inni qarib, aku dekat kata Allah. Maka tiga sifat Allah tadi jangan lupa. As-Sami', Al-Basir, Al-Alim. Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat, dan Allah Maha mengetahui. Ini tak boleh lepas. Mesti ada. Nah, tengok ayat ni. Ujibu da'watad da'an, ujibu da'watad da'i iza da'an. Aku dekat kata Allah. Kalau hambaku berdoa, aku kabulkan.
Kalau hamba ku minta, aku kabulkan. Ini janji Allah. Kalau dia minta, kalau tak minta, aku tak kabul. Kan gitu. Tetapi ayat ini menjelaskan apa? Falyastajibuli. Jangan baca ayat separuh, baca habis. Falyastajibuli. Seolah-olah Allah kata apa? Jangan minta je, pandai. Memanglah Allah cakap, kalau engkau minta, aku kabulkan. Itu Allah cakap. Tapi kan ada sambungannya. Apa? Falyastajibuli. Tunaikan dulu perintahku, kata Allah. Itu dia. Baru fair kan? Falyastajibuli. Tunaikan perintahku. Coba dalam suratul Fatihah ada baca tak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah kami menyembah dan kepadamu minta tolong. Tak boleh pisah. Padamu ya Allah kami menyembah dan kepadamu minta tolong. Artinya apa? Kalau nak minta tolong sama Allah, jangan lupa sembah dia. Itu. Maaf, kalau ada orang menyembah Allah tapi tidak mau minta tolong, ini sombong. Sombong orangnya. Minta maaf. Ada orang solat, lepas solat langsung berangkat. Imam baca Allahumma antas salam, dia baca Allahumma lantas jalan. Padahal dia cakap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah kami menyembah, kepadamu minta tolong. Habis tu pergi. Taklah. Minta. Sampai perhatikan hadis riwayat At-Tirmizi. Hadis riwayat At-Tirmizi, apa kata Allah? Kata Nabi, maaf. Man lam yas'alillahi yaghdab alaihi. Man lam yas'alillah yaghdab alaihi. Barang siapa yang tidak mau berdoa kepadaku, barang siapa yang tidak mau minta kepadaku, kata Nabi, artinya kepada Allah, ya. Barang siapa tidak mau minta kepada Allah, tidak mau berdoa kepada Allah, maka Allah akan marah dengan dia. Allah marah dengan orang yang tidak mau minta dengan dia. Semakin kita rajin meminta, semakin rajin berdoa, semakin suka Allah dengan kita. Ada sebuah riwayat ya, mengatakan begini. Saya dengar dari ulama, ketika seseorang berdoa dengan kusuk, dia berdoa sampai menangis, ya Allah, ampunkanlah segala dosa kesalahanku, rahmatilah aku ya Allah, masukkanlah aku ke surga ya Allah, ampunkan dosa-dosaku ya Allah, sampai dia nangis. Malaikat sound, malaikat pun cakap dengan Allah. Malaikat dengar tau, tengok apa kata malaikat. Ya Allah, siap tengok dia sampai nangis minta ampun dengan engkau, ampunkanlah, ampunkan. Tak sampai hati aku dengar dia. Kurang itulah dialog itu, ampunkanlah. Apa kata Allah? Kalau bahasa mudahnya, relax lah brother, yang kau itu lebih kurang gitu. Sabar. Kata malaikat, kenapa? Aku suka dia merayu-rayu tu. Itu dia. Aku suka dia menghibur-hibur tu, aku suka. Itu. Suka Allah dengar kita merayu. Kata malaikat, ampun kalau ya Allah. Sian tengok dia. Relax lah brother, relax lah, lebih kurang itulah. Kalau bahasa anak muda sekarang, ya kan? Aku suka dia merayu-rayu tu, menghibur-hibur tu, aku suka betul. Tu. Ya? Jadi kata Nabi dalam hadis At-Tirmizi, man lam yas'alillah, barang siapa yang tidak mau berdoa kepada Allah, barang siapa yang tidak mau minta tolong kepada Allah, yaghdab alaihi, maka Allah marah dengan dia. Satu hal saya ingatkan,
Barangkali ada yang terlupa. Begini, dalam hadis sahih riwayat Muslim, dalam hadis sahih dikatakan apa? Manusia ini diciptakan oleh Allah, ditentukan akhir hidupnya. Dalam hadis yang panjang dikatakan apa? Ada seseorang hamba Allah. Mungkin kita pernah dengar hadis ini juga. Bisa nak jelaskan. Ada seorang hamba Allah, ahli ibadah, solatnya rajin, puasa rajin, sedekah rajin. Artinya ibadah dia taat. Tetapi Allah sudah catat dia sebagai ahli neraka. Akhirnya di penghujung umurnya dia menjadi ahli maksiat. Okey. Sebaliknya ada orang ahli maksiat, mabuk, judi, enjoy sana, enjoy sini, sehingga orang meyakini dia ahli neraka. Orang meyakini dia ahli neraka. Tapi dalam catatan di Lauhul Mahfuz, dia ni ahli surga. Sehingga di penghujung umurnya dia bertaubat. Lalu pertanyaannya, bagaimana kita? Ada yang cakap, kalau gitu macam mana buat ibadah? Tak payah solat lah. Kalau Allah dah takdirkan kita masuk neraka, neraka. Akibat tidak faham hadis ini. Aku walaupun jahat, kalau last minute Allah nak masuk ke surga, masuk apa? Nah itu dia. Hadis ini sahih. Sahih. Nah, ini contoh. Seandainya kita solat sekarang, kita solat, kita puasa, kita haji, na'udzubillah min zalik, tapi memang Allah takdirkan, Allah tentukan kita menjadi ahli neraka, na'udzubillah min zalik. Lalu apa kita cakap? Apa gunanya aku buat ibadah? Kan gitu terakhir. Ini senjata dia, kalau nak tahu. Ini senjatanya. Ini senjatanya. Apa? Hadis riwayat Tirmizi. Jadi jangan putus asa. Apa kata Nabi? La yaruddul qada' ila du'a. Tidak ada yang boleh merubah takdir. Tidak ada yang boleh merubah qada', ketentuan Allah. Minta maaf, saya ulang balik. Tadi, na'udzubillah min zalik, mungkin ahli neraka. Sekarang dia taat-taat, tapi Allah jadikan dia ahli neraka. Tapi kerana dia tahu yang boleh merubah takdirnya supaya menjadi ahli surga, doa. Saya pahamkan begini. Siapa yang menentukan takdir? Allah. Siapa yang berhak merubah? Allah. Ya kan? Maka yang boleh merubah ketentuan itu hanya Allah. Lewat apa? Lewat solat, lewat puasa, bukan lewat doa. Makanya rajin-rajin berdoa. Okey. Jemaah berbahagia. Ada dua hadis yang disampaikan. Pertama hadis Abu Daud dan At-Tirmizi. Ad-du'a'u wal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Jadi doa itu sudah ibadah. Jadi kita berdoa sudah beribadah. Yang kedua, afdal ibadati ad-du'a. Seutama-utama ibadah adalah doa. Tetapi kita kena fair lah. Seulang balik kena fair. Kita ingin dikabulkan Allah doa kita. Al-Baqarah 186. Fal yastajibu li. Engkau tunaikan perintahku. Kita pun kalau asyik minta aja minta pun, kita pun cakap pun
Masih minta aja pandai kan. Jadi kesimpulannya dari kajian kita apa? Pertama, doa ini adalah ibadah dan keutamaan ibadah. Yang kedua, mesti baik sangka dengan Allah. Jangan buruk sangka. Yang ketiga, sifat Allah yang tiga ni jangan lupa ketika berdoa. Allah bersifat as-sami', maha mendengar, beradab dalam berbahasa. Allah bersifat al-alim, Allah maha mengetahui, hati jangan lalai. Allah al-basir, Allah maha melihat, maka beradab ketika berdoa. Ya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan bermanfaat, yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. InsyaAllah Jumat depan kita bincang tentang adab-adab berdoa insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahadu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ya Allah. Berikan kami rezeki ya Allah untuk supaya dapat bertaubat sebelum ajal kami sampai. Dan tunjukkanlah ya Allah yang benar itu memang benar. Beri kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu. Dan tunjukkan ya Allah yang salah itu memang salah. Berilah kami kekuatan dengan rahmat dan hidayah-Mu untuk meninggalkan kesalahan itu. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghaffar. Tanamkan ya Allah rasa cinta kami untuk selalu taat kepada-Mu, dan tanamkan rasa benci kami terhadap maksiat kepada-Mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, jangan Kau palingkan hati kami setelah Engkau beri petunjuk. Engkaulah ya Allah sebaik-baik pemberi petunjuk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.